Esaki ta cambionan di cultura, cambionan grandi cu ta tumando luga den nos comunidad y nos no por expect cu tur hende ta bay mee di awe pa mañan. Dus nos sa cu tur cambio ta bin cu resistencia, pero mi tin tur confiansa den e comunidad di Aruba, mirando cu nos ta bay intensiva pa loke ta trata e campaña di concientisacion pa asina cu nan e comunidad cu ainda no a cambia nan habito, tambe por transforma nan habitonan y procesa, deposita desperdicio unda ta asigna pa wordo deposita, pa asina cu nan por wordo procesa debidamente. Den 2023 nos a sostene un total di 11 actividad di Baki den Bario, den 2024 nos tambe tin un total di 13 actividad di Baki den Bario y di e forma aki gobierno di Aruba ta facilita pa e habitantenan por deposita nan desperdicio y nan por wordo procesa debidamente. Esaki ley ta prescribi cu cada hende mester tin un bari na cas. E motibo pakico cierto hende no tin bari na cas ta cu sea nan tin debe cu un of otro compania. Dus esey ta e motibo cu nan no tin bari na cas, pero ley ta prescribi cu cada hende mester tin bari. Ta nan responsabilidad pa tin bari na cas, sea nan ta cu compania priva of cu compania sui generis, ta nan esunnan cu mester asumi responsabilidad aki nan. Y mi mester bisa tambe cu nos ta finalisando e proceso di bestuurlijke handhaving pa hendenan cu ta tira sushi den naturalesa of hendenan cu no ta cumpli pa tin bari na cas y nos no kier yega eynan, pero tambe tin e richtlijnnan caminda cu tambe cuminsa duna hendenan sancion, duna nan multa pa no ta cumpli cu ley.